Bakunzi b'ishambi MBC turabaramukije tubifuriza amahoro aho muherereye hose kw'isi yose. Hama nkuko mubibona kandi turi kumwe n'umuyobozi mukuru w'ishambi MBC, hakaba hariho amakuru dushaka yuko atangirako umuco kugira ngo abakiriya bacu bashobore kumenya ivyerekeye ino shirahamwe. Nyakubahwa muyobozi w'ishambi MBC, muravuga yuko mw'ino shirahamwe ryanyu yuko koko mukemeza abakiriya yuko mufise uburambe. Ivyoze bivyemeza kugira ngo abakiriya bacu kandi abandi bifuza kuduha akazi baryizere n'ivyahe. Bwa mbere vyuko dufise uburambe, ishirahamwe ryose rirafise impapuro ryemeza ko igihe ryashingiwe. Impapuro zacu zerekana ko tumaze imyaka 10. Tuzokwiza mu misi 30 imyaka 10 tubayeho nka entreprise. Hariho n'imyaka twakora mu yandi masosiyete natwe tumenyera kubaka imbere yuko tugira entreprise. Bwa mbere urumva mu vy'inyandiko turakwije imyaka itari mike. Kuvuga mukora akazi muzwi n'amategeko kandi kuva kera. Tukaba dutanga ikori, tukaba turi n'ivyo tubazwa, sivyo? Hanyuma experience kandi abantu boshobora kugira experience yo mu myaka mugabo pratiquement itabaho. Usanga amaze imyaka myinshi bakora mugabo ibintu bakora byabo bidafasha. Mbere entreprise ushaka no kumara imyaka 10 iri ku kivi mugabo utavuga ko ufise experience. Kuko entreprise so umuntu. Entreprise n'ama equipe. Twege muri BMBC muri iyo myaka 10 jewe yatangiye ari jewe izi abantu bazi nka BMBC. Mugabo je abantu baraza nka muri BMBC bagakoresha ama etude yabo bakubakisha amazu yabo. Jewe tutaravugana ibintu vyinshi. Kubera entreprise nticitwa David. Jewe n'umuntu araza akamana ikwezi ngaho atarambona. Kandi atakintu na kimwe yidoga. Urumva? Ceka no dufise experience rero twarubatse abakozi benshi. Turagira ama equipe menshi y'abantu kuri terrain, aba engineer ngaho bategura ama projet, bagira ivyigwa. Bavyama ngo babizi cane. Uravyumva? Kugira tububaka abo bantu ufate umuntu ave muri kaminuza umugire mu experience bitwara umwanya munini. Si ibintu vy'amezi 3 vy'amezi 4. Akombine administration na la technique byose yumva ukuntu yokora ibintu. Kuburyo hakari bashobora gukora mu kibanza canke bagakora igihe chef atari hari. Canke igihe n'undi mu chef atari entreprise bimandanya. Bisaba umwanya. Umuntu aje kuri akuturanga ku kazi acana kuri experience. Abantu bazi imyaka badukurikirana bakabona barabonye umuntu mu myaka 5 iheze akabona ni wa wundi bashobora kuri experience. Ni nacyo gituma abantu benshi baduha akazi. Bavuga ati nakoranye n'umuntu engineer hanyuma haciye iminsi 2 namubuze ubu nifuza gukorana na company BMBC yo yifise abantu maze imyaka 10 mbona. Ndabona mu biganiro ndabona kuri tele mu mafoto mufata sivyo. Ndafise experience. Numva tamaze imyaka myinshi hanyuma mu myaka rero umuntu arahura n'ibibazo vyinshi. Twagize ingwane nyinshi abantu bose babise twase bagira zatumye no kwitatu tuza turikosora haba mu kazi dukora haba mu bindi dukora. Zituma mubona ubu karite dukora kuri chance irutse twakora kera. Ntanze umuntu avuye ngo tuyigiyeko. Oya. Mbere utuko tubaka material tuma ibintu bimwe tugura amahanga canke dukoresha n'abandi bafundi b'inyuma dutevye ibintu bizohinduka. Twigisha abakozi bacu urumva tafise experience. Hanyuma ikindi kintu gicaka dufise experience turagize ama departement atuma entreprise ibaho entreprise nyamwuga ibisata bitandukanye. Kujya ugenda muri ministère avuga ati ni departement jeji kujya ni directeur jeji natwe ngaha birahari ubu ibisata birahari kimwe cyose kiyorganiza ku buryo bwacu kugira entreprise imarishe neza professionnellement urumva. Hanyuma tuvugwa neza gose abantu baduha akazi ko kubakira amazu ngaha baba bari mu Burundi baba mu mahanga. Bavuga ati jewe mfise umugenzi ngumake imyaka 5 iheze ariko ubu mfise umugenzi umwaka uheze yabajeje ibi yavuze ko amahera yabahaye atakintu yidoga mwakoje neza. Kuvuga hariho abantu batanga témoignage uvugisha ukuri yuko ishira muri ko ifise uburambe. Ego mwakoreye akazi. Ego hariho nayo mbere ko tubasha no kumbuga n'abandi bakanka mugabo bariho. Hariho bavuga ati jewe uzoma mwibanga nzombwira ko mwankore neza mugabo ntimuze mushire ku rubuga kuko nawe utanga amakuru ku nguvu sivyo. Rero turafise experience ntiseswa hanyuma turafise ubuhinga abantu benshi badafise ngaha nko muri bureau d'étude byo gukora ama projet
nk'ibyo byo gutegura ibisagara turekana amadetaye y'umugambi utarabaho kurugero abandi badashije kandi ku buryo bwishama turashaka gukora imigambi myinshi mugero umwe urumva ni gusoma experimente nivyo urumva rero baza ko BMBC atari shiramo ryo kurondeza niho turi hanyuma ingufu tugeze ko tugomba tuzikoresha kugira ngo rishiduke cyane bishwe no guhigama n'amacyange mpuzamakungu canke rwego mpuzamahanga mu kurosha amamashini l'entreprise n'ibindi murakoze ego muyobozi nkuko wifuza kuvuga ati ino shira hamwe yego baravuze ko bafite uburambe ndifuza ko twokorana nabo mwo mubwira iki canke icyo yaragira ko n'igiki rego urumva kera umva yari entreprise isura BMBC mu kintu cambere kinshimisha nuko abantu basigaye baza barondera BMBC batabondera David Ntamakurira ça c'est très important kubera bazi ko je atacho siguye muri bino bintu ubu c'est une machine iri hajya ishingiye ku bantu igifyo ico kwanza bukirabirako hanyuma hari ibindi bintu bitabesha nene abona ko amabanki asigaye akorana na BMBC none hari umuntu asubira amakenga ibanki none babonye turiko kana amabanki barabonye yuko ivyo mukora ari ibintu bimeze neza cyane bikwije ibisabwa atangaruka nimwe bizana yego bo bararavye n'amakontabilité ya mabanki mvuga hadukorana impande y'ikigo cya leta OBR none tuba twinyegeza n'amakori turatanga bakaza kutubaza ivyo bajeje spa rero byose bituma turishyiramo giza hanyuma nababwiye ishame je maze kubona ngaha mu Burundi riraza gakora imyaka 3 kuko waje urondera amahera muri entreprise ntuyirambiramo twe tumaze imyaka 10 ubu turiko turatanga ama project zo mari imyaka 10 yindi urumva kwanza 20 ziri asure turiko tutamaze girindi andi engagement n'amabanki na do diza resfa none societe maze imyaka 20 nibi ipanze neza turiko turakora n'ama project azotumaza kuri 30 nispa kuko udafite projet ndende urumva ntuburi waseriye urumva baho buri munsi c'est pas du sérieux nivyo rero urumva byose bituma abantu botekana hanyuma tugere reputation dufise bazaromva ivyo abantu bavuga hanyuma twibarize kuko umuntu ugomba kumuhakazura mudedaguza abagomba ko tubakira ibintu binini canke bito baduha ama interview kujya kutanga akazi batwumvize ko tuzi ivyo turimo nibasanga tutabibereye kandi bazo bakatwima ariko ndazi ko bazokaduha ko n'abandi bakaduha murakoze turashimiye cyane umuyobozi w'ishami BMBC murakoze muco muduhaye ama nuko amatwivuga tuti iyo mwubatse neza BMBC